Эртден ашхы болсун, республика! Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Бу бериуюбюз бла юйюгюзге ашхылыкъ, игилик келсин, саулукъ, берекет болсун. Барыбыз да билгенден, Къарачайны къара кюню, 2 ноябрь, кёп болмай ётдю. Анга республикада кёп тюрлю мероприятияла ётгендиле. Кавказский посёлокда да аламат эсгертме ачылгъанды. Аны юсюнден сёлеширге деп биз Кавказский посёлокну тамадасын, Байрамукъланы Магометни джашы Муссаны чакъыргъанбыз. Администрациясыны тамадасы болуп, Мусса, сен алайда кёп иш этгенсе, мен билеме, алайда эсгертме ачаргъа деп да сен айтханынгы, джумушну баджаргъанынгы бу джаны бла. Алайда эсгертме салыргъа эсигизге къалай келген эди, къалай барды иш? Бир 2-3 джыл мындан алгъа Къарачай Алан халкъ организациябыздан представители, районда башчылыкъ этген ол организацияны, неме, предложение бла чыкъгъан эди. Район центрде аллай бир эсгертме салайыкъ деп. Ала сайлагъан джер федеральный джер эди. Бюгюн да бизге келмегенди, техникумну аллында площадьда. Аны бла 1-2 джылны джер, неме, тыйгъыч болгъан эди. Тыйгъыч деп да неме этмей, ну, былай унутулгъанча болуп тура эди. Быйыл джаз элчи джашла былай олтуруп ушакъ эте тургъан джерде эслерине келеди да, келигиз, ол джумушну бир баджарайыкъ дейле да, аны бла быйыл апрель, май айда башлагъан эдик ол джумушну. Аллахха шукур, ол бушуу кюнюбюз болгъанлыкъгъа, ол кюннге тындырдыкъ, ачдыкъ ол эсгертмени. Кёп джашла болушдула. Немеди, эм бек болушхан Орусланы Рашид, Наварны джашы, Меликаланы Руслан, Дахирни джашы, Байрамукъланы Аслан, ол основной ишни этген, плитка салгъан, баш этген, основной ол Байрамукъланы Аслан. Бу эсгертмени этерге бизге уллу болушлукъ дагъыда Байчораланы Назир этген эди. Тенглерине сёлешип, Тебердиде бу эсгертмени ташын ол неме этген эди, келтиртген эди. Сау болсунла. Аладан сора да сёз бла болушхан, капек бла болушхан, джумуш бла болушхан джашла кёп болдула. Игит да, аллай ишни башласанг, болушхан да кёп болады. Аллах алагъа разы болсун. Бизден къайтмаса, Аллахдан къайтыр. Аллах разы болсун. Ну, алай болса да, Къарачай Алан халкъ джамагъат организация да барып, Къобан районну администрациясы да къошулуп, бек уллу ачыу этдигиз ол эсгертмеге. Аны юсюнден да бир айтыгъыз. Хо, немеди, къонакъла да келдиле, Къарачай Алан халкъны эки заместители республиканский, Сулеймен Боташев бла Татаркулов келдиле. Исполняющий обязанности главы болду. Эл тамадала, районну эл тамадалары, главала администрации келдиле. Джамагъат да джыйылды. Бек, немеди, миллетибизге керек затды. Эсгертме ол, бек уллу къыйынлыкъдан ётгенди миллетибиз. Аллай затланы эсде тутмасакъ, боллукъ тюлдю. Аллай бир неме уже, ну, эсде турады, кёзде турады. Мусса, алай айталла да, арт кёзюуде. Хаман бу затны айтып нек турасыз? Къара кюн, къара кюн деп, башха миллетле алай айталла. Алай болса да, аллай затны чырт да унутургъа болмайды. Сора бу ёсюп келген джаш тёлю да, аланы ызындан келликле да билирге керекдиле миллетибиз къалай къыйынлыкъдан ётгенин, алайды да. Алайды, немеди, къуллугъум юсю бла да, алайда къарт адамла бла кёп тюбейме да. Ма быйыл 23 августда татар тиширыу бери къызына келип турады, бизде турады. 90 джыл болгъан эди. Аны алгъышлай барама да, ол бир хапарла айтады. Кёчгюнчюлюкде болмагъанлай. Ол бир хапарла айтады, Аллах сакъласын, аллай инджилген затладан. А бизни миллет степге атылгъанды. Тюзге тюз десенг, не юйю болмаса, не кюню болмаса, баргъандан сора керти къыйынлары бла, керти къыйынлары бла миллетни бетин алай чыгъаргъанла. 15 джыллада кеслерине бирер, экишер джыл къошуп алай алгъанла, сёз ючюн, Шутакъланы Патиязат, ол джигит атны. Сагъатда алай этеллик бармы, билмейме. Къазауат Къазауатны заманында керти да уллу джигитлик да кёргюзтгенле, кёчгюнчюлюкде анга къошулуп. Ну, сиз этген иш да бек аламат, бек иги, керекли иш болуп, заманында керекли болуп, ол эсгертмеге къарасала алайда окъугъан сабийле, джаш тёлю, кеслерине бир оюм этерле, миллетим быллай къыйынлыкъ кёргенде, мындан ары, къайдам, кюрешейик, алай болмазча дерле. Къарт адамланы сыйларын кёрюрле деп ышанабыз. Бек сау болугъуз ол этген ишигизге. Айтама да, бизден къайтмаса да, къарагъанладан къайтмаса да, Аллахдан къайтсын сизге. Барыбызгъа да биргелей миллетибиз эсинде тутаргъа керекди. Аны да иш этип, аны ючюн салгъан эдик алайда. Кёп неме этген эдик. Быйыл да алайгъа салайыкъ, былайгъа салайыкъ деп. Сора ол, айтдым да, бусагъатда да Русланы Рашид, келигиз, былайгъа салайыкъ, не болса да деп, алай неме этдик. Дом культураны аллындады. Миллет алайда джыйыла, джюрюй, сора сабийле да. Ма этген заманыбызда да уже эсгерип, эсли сабийчик анасындан сорады, орус сабий. Бу не затды, неге этиледи деп. Аны былай этген эдик алайда, ол айланнган джерде сабий уллудан сорлукъду, неди бу, къалайды бу. Бирини эсинде къалмаса, бирини эсинде къаллыкъды. Аны тюз айтасыз, эсде къояргъа керекди. Ол биз къолубуздан келгенни джаш тёлюге берирге керекбиз, кёргюзтюрге керекбиз. Тутхан ишигизден къууаныгъыз, Аллах болушсун. Бек сау болугъуз келгенигизге. Аллах айтса, энтда тюбербиз. Бюгюн биз студиягъа керти багъалы къонакъны чакъыргъанбыз. Ол Ставрополь крайда Алан бирлешни тамадасы, Батчаланы Мухтарны джашы Рустамбекди. Рустамбек, биз биринчи кере да тюбемейбиз. Алай болса да, мени тил байлыгъым джетерик тюлдю сизни этген затыгъызны айтыргъа. Аны ючюн багъалы къараучуладан да кечмеклик тилейме. Бир да кёп ишни баджарасыз. Къуру сизни бирлеш бла Турциядагъы ишлейди дерча алайды. Энди къарачай-алан халкъны айтмайма былайда. Дин идарасы адамла бла да тюбетесиз, бу окъургъа келгенле бла кёп кюрешесиз. Къайдам, адетибиз, адебибиз, намысыбыз тас болмасын. Билмегенлерин билсинле. Ауругъаннга, затха болушхан ишлеригиз да кёпдюле. Эресейде эм кёп окъургъа баргъанла Ставрополь крайгъа баралла. Сиз алагъа тюбеп, быллай бирлеш барды деп, хапар айтып, тюрлю-тюрлю мероприятияла этгенлей турасыз. Мен эшитгенме, биринчи курсха баргъанлагъа да аллай мероприятие этген эдигиз быйыл. Аны юсюнден бир айт биринчи. Сау бол, сау бол, бек сый бердинг, бек ариу айтдынг. Биз энди тюгел алай бир зат этмей болурбуз, дагъыда бусагъат бизге къарагъанла, о, былай кетди деп къоймасынла. Биз энди мадарыбызгъа кёре, болумубузгъа кёре, къайдам, ол, ма бу ишни уа этерге керекди деген затланы, не затны кёре алсакъ, аланы этип барыргъа кюрешебиз. Сора, тюз айтаса, Ставрополь шахарда къарачай-малкъар студентле эм кёп Ставропольгъа кире болурла. Ма бюгюн кюнде, эм джууукъ болгъан джерде болур. Бюгюн кюнде биз билип, бир 2,5 минг студент барды. Къарачай-малкъар. Кёбюсю къарачайлыла, Малкъардан алай кёп да келмейле. Биз джыл сайын къалай этиучен эдик? Институтланы кеслерине, барын да таныйбыз, билебиз, письмола джаза эдик. Ала джыйа эдиле студентлени, биз алагъа тюбей эдик, алайда хапар айта эдик, ма быллай бирлеш барды, Алан да аты, ма быллай затла бла кюрешебиз, къайдам. Зат деп, аны юсюнден да хапар айта эдик, сора аны тышындан энтда эслерин анга бёле эдик. Сиз шахаргъа келгенликге, къайдам, атагъызны, анагъызны къолугъуздан чыкъгъанлыкъгъа, былайда сизни киши кёрмейди, сизни киши билмейди, сиз былайда аманнга къатышсагъыз, ол билмей къаллыкъ тюлдю деп, терс сагъыш этип турмагъыз. Биз да барбыз, адамла да барла, къарачай-малкъар миллет да эркинди. Уллу деген барды, гитче деген барды, эр киши, тиширыу, хар зат да барды. Ол себепден намысынгы да, адеплигинги да къайда болсанг да тас этерге болмайды. Мен тышына кетгенме да, энди не сюйсем, аны этеме дегенни эсигизге да алмагъыз, эсигизге аллай сагъыш иймегиз. Тюзге тюз дейик, къарачайлы эсенг, малкъарлы эсенг, миллетинг, адебинг, намысынг, сыйынг къуру кесингде тюлдю, сени этген затынг, кесинг да Ставропольге келип, орусланы ичинде, къайдам, къалгъан миллетлени ичинде, къуру орусла тюлдю да, Ставропольда 100 миллетден артыкъ джашайды. Аланы ичинде къаллай адам болгъанынгы кёргюзтсенг, ол миллетинге сый барады деп, аны да айтыучанбыз, аны да билдиребиз. Сора ол джыл сайын алайыракъ этейик, быйыл алай этгенни тышында, энтда отдельно биринчи курсда окъугъанланы джыйып, алагъа уллу мероприятие этдик. Мероприятие не болду? Ма бизни организациябыз, кёп тюрлю бёлюм бла кюрешебиз. Иги затлары, былай той да бар, бир ангынга джарагъан, мыйынга джарагъан бир затла да бар, билим алдырыучу бар, адамлагъа тюбетдириу бар. Ну, кёп тюрлю бёлюм бар да, сора ол мероприятияда болгъан бёлюмюбюзден биришер затчыкъ кёргюздюк. Былай, орусла айтханлай, демо-версия дегенлей да. Очукъну да кёргюздюк, бучукъну да кёргюздюк. Сёз бла болмай, келип, кёрюп, ма быллай затла бла кюрешелле деп ангыларча, и ол себепден бизге да кёбюрек келип, кёбюрек къатышып, къайын бир... Тири джюрюймюлле, кёп адам келеми? Барла, барла, алхамдулиллах, неме да, адамыбыз да бар, студент да бар, и былай уже организациябызны да сыйы да болгъанды да, билген да этелле. Къайын былай махтанча да тюл, тюзге тюз деп айтсакъ, аллай студент къауумла джыйылып келелле бюгюннгю кюнде. 8-чи классда, 9-чу классда, 10-чу классда мен сизни уже кёргенем да. Адам интернетде кёрейим, алай кёрейим, былай кёрейим. Юйде алай айтхан, мен Ставропольгъа барлыкъма окъургъа, Ставропольда ма былай организация бар, мен ары джюрюрюкме, мен алагъа къатышырыкъма, мен Ставропольгъа киргим келеди деп киргенле да болалла бусагъатда. И ол бир кере, эки кере затла тюлле. Джыл сайын аллайла кирип келелле. Ну, игиди да, хар ким сабийин кесини, къайдам, былай уллу адамла да, къатын да болса, излерикди да. Сёз ючюн, тышына ийгенден ары сабийинг былай къаралып, керек джерде болушулуп, кёз-къулакъ бола турса. Кёз-къулакъ болуп турса, анга бек, бек аналары да келелле, аталары да келелле. Ма, къайдам, джашым, къызым быйыл бери киргенди. Ма сизге да бир кёз-къулакъ болсун, о, сиз да бир эс бёле туругъуз, зат деп, аллайла да болалла. Ол себепден джыл сайын кёпден кёпге, кёпден кёпге айланып барады. Рустам, бек энди тюз айтаса аны, игиди да, сиз алайда болуп, биз да былай джюрегибиз токъ турады. Нек десенг, алайда адамла барла, къарарыкъла, джаш адамларыбызны юретирикле хар неге да деп. Ну, арт кёзюуде къарачай-малкъар студентлеге этдигиз джыйылыуну. А мен билеме, аны бла къалмай, сиз башха миллетлени джыйып, алагъа да кёргюзтесиз этген затларыгъызны. Хо, башха миллетлеге бизни, сёз ючюн, ма ишибизде алайды. Бир джарты ишибизни къуру бизникилегеди. Юретген, ангылатхан, чакъыргъан, танышдыргъан, бирлешдирген бизникиле бир-бирин тутсунла, билсинле, танысынла. Сёз ючюн, алай болады. Ма, сёз ючюн, учкекенчиле. Ол да Ставропольда турады, ол да Ставропольда турады. Экиси да окъуйла, бир институтда да окъуйла, бир-бирин танымайла. Биз аланы барын да джыйып бир джерге танышдырып, бир-бирин тутсунла, аталары бир-бирин таныйла, сёз ючюн, аналары таныйла, а была танышмай къалгъанла. Ма аллай затла болмазча, былай бир-бирин тутарча, джартысын алайды биз. Ишни джартысы алай болады. Ставрополь шахарда ма ким бар эсе, къайсы миллет бар эсе, къайсы адам бар эсе, барын да бир-бирине тюбетдирип, танышдырып, бирлешдирип, бу межнациональный конфликт зат болмай, былай взаимодействие болуп, бир-бирин танып, кёрюп, билип, хар бир миллетни адети башха тюрлю. Сора ол адетин билсенг, миллет да ариуракъ кёрюнеди. Адетин билмесенг, миллет да былай эрширек кёрюнеди, ортагъыз табысыракъ болургъа боллукъду. Къол тутханы, ёрге тургъаны, эшикде баргъаны, саламлашханы, сен иги ангыламагъан затны былай негативно воспринимать этесе. Сора ма аллай затла болмазча, барын да бир-бирине танышдырабыз, тюбетебиз. Сора, Аллах айтса, ма шабат кюн аллай уллу мероприятие этерге дейбиз. Вечер ставропольской молодёжи деп. Анга бир кере алай да этген эдик, 300 адам джыйгъан эдик. Анга быйыл да алай этерге деп турабыз. Барын да бир джерге джыйып, танышдырып, ангылатып, ойнатып, бир затла кёргюзтюп, эм былай бизни джаныбыздан да затланы кёргюзтюп, аланы джанындан этип, сёз ючюн, ма бир 4-5 сагъат барады ол мероприятие. Ол мероприятие магъанасы, ол 300 адам алайдан чыкъгъан сагъатда барын да бир-бирине былай разы болуп, бир-бирине кёллери къалмай, былай джюрек разылыкъ болуп, алай чыгъарча. Танышып, шохлукъда джашарча болуп, хо, бир-бирине. Сёз ючюн, алайда биреулен, ма, экеулен да, бири къарачайлы, бири, къайдам, дагъыстанлы болсун. Аны тёрт-беш тенги барды, муну тёрт-беш тенги барды. Сора ала шахарда бир джерде тюбеселе, уже бир-бири бла танышхан этерикле. А, сен да ол кюн анда эдинг да, ма аланы организация былай этген эди да. Зат деп, ол себепден бир-бирине игирек боллукъла. Алай-алай эте, шахарда джаш тёлюню бир-бири бла танышдыра, бирлешдире, алай этерге кюрешебиз. Бек, бек аламат ишди ол. Рустамбек, аманлыкъ этгенле кёп тюбеймиди ма бу джаш адамланы ичинде? И аманлыкъ этгенле деп, тюзюн айтыргъа, аманлыкъ этеме деп этген джокъну орнунда да. Бир-бирде болуп къалады ол, джаш адам иги сагъыш этмеди, алай болду, къайдам, былай на эмоциях дегенлей да бир зат болду. Энди бир затчыкъла болмай къалмайла анда-санда. Ма ала азыракъ болурча, аны ючюн ишлейбиз да биз да. Ала хаман тюбеп, ангылатып, айтып, сёз ючюн, ма последствия дегенни, иги магъанасын тутарча, ангыларча. 18 джылда, 19 джылда кёп затны иги ангыламайса. А, не этейим да, не болса ол болсун дегенча этелле да къоялла. А не болса ол болсунну арты анасына джюк болады, атасына джюк болады, къартлагъа, анга-бунга джюк болады. Сиз болушлукъ эталамысыз, аллай зат болса? Аллай затла да болуучанды. Хо, аллай бир затха къатышып къалса, сёз ючюн, алай болады. Ма бир джаш адам бир затха къатышып кетип, кесини уллу терслиги да болмагъанлай. Сёз ючюн, институтдан отчислять этелле, къайдам, джыйгъан этелле, алай болла, былай болла. Ма аллай зат болуп къалса, кесини уллу терслиги болмагъанлай. Ол сагъатда биз болушалабыз. Бизни да организацияны энди таныйла шахарда, администрация таныйды, правительство таныйды. Сыйыгъызны кёрелле, органла таныйла, хар зат таныйды да, сора ол себепден биз барып, бу бизни адамыбызды, бу, къайдам, иги окъугъан адамды, сыйы болгъан адамды. Оказался не в то время, не в том месте деген. Ну, былай болуп да къалды, хо. Алайыракъ болса, тынгылайла бизге да, биз да болушуучанбыз. Ну, энди не джашырыу, алай да болуп къалады. Былай керти кеси уллу терслиги болуп, алай болса, энди терсге терс дерге керекди. Акъгъа акъ дерге керекди, къарагъа къара дерге керекди. Арт кёзюуде диннге да уллу эс бёлесиз. Дин идаралы адамланы чакъырып, ала хапар айтып, динни да терси, тюзю болады деп, ол да бек аламат ишди. Ну, мен ангыламагъан бир затла барла. Сёз ючюн, тойлада музыкала ойналмагъанла деп, къобуз согъаргъа болмайды муслиманнга деп, тепсерге болмайды деп. Мени къарт анам, сёз ючюн, 100 джылында айта эди: къобуз къачан да болгъанды, дауурбаз къачан да болгъанды, мен кесими таныгъанлы да болгъанды, мени анам, атам хапарда айта эди, болгъанды деп. Бюгюнлюкде динни тюз тутабызмы, сен ангылагъаннга кёре? Мен ма аны билирге излейме. Сиз къалай юретесиз джаш тёлюню Ставрополь крайда? Ол бек къыйын сорууду. Биз Къарачай-Малкъар организациябызда, биз дин организация тюлбюз. Алай а Къарачай-Малкъарда дин ол биринчи орунда барады. Эм биринчи. Сиз билген этесиз да, къаллай джол бла барады дин? Ол себепден биз ма имамны чакъырабыз. Хаман студентлеге тюбетдиребиз. Ала сорууларын соралла, джууап алалла. Ма бу тюзмюдю, бу терсмиди, бу акъмыды, бу къарамыды деп, хар затны ма кёп болмай, ол бир ыйыкъда тюбетиу болду. Тюбешиу. 100 адамдан артыкъ бар эди. 2 сагъатны ичинде бир 200 соруу сорулгъан эди. Хар бир соруугъа имам эринмей, хо, огъай деп къоймай, хар бир сорууну джууабын берип, ангылатып, бу хо эсе некди хо, бу огъай эсе некди огъай деп, ма алай хар бир соруугъа джууап береди. Сора аны юретелле, ангылаталла, аны тышында имамыбыз къарачай джашды да, сора джукъ керекли болса, звонить этдик, имам, ма былай соруу бар, имам, ма бу ма былай болгъан, имам, ма бунга ма былай къараргъа керек, ма бунга ма бунга джууап берирге керек. Хаман да огъай демей, бек хатерли, бек джашды, сау болсун, Аллах сууап базманына салсын. Ол затла, былай неме этмейбиз. Энди той да миллетни адетиди. Биз, сёз ючюн, той этсек, къалай этебиз? Бусагъатда энди кёбюсюн кёре да болурсуз кесигиз, бу тойлагъа барсакъ, свадьбала затда. Къатыш, джаш къайда, къыз къайда, джууугъу-джууугъу болмагъан, ненча пара тепсейди, къалай болады, бир-бирине ышылып. Келинчик чыкъды, тортну кесди, не зат болуп, джаш, къыз бир консервный банкача болуп къалады. Биз тойну этгенибизни магъанасы джыйылсынла да тепсесинле тюлдю. Тойну адети барды, тойну джоругъу барды. Игиди да. Той тамада болады. Къызла бир джанда сирелелле, джашла бир джанда сирелелле. Ол сени эгечинг тюл, башхасы джокъду. Сен, мен эгечими къатында сирелгим келеди, дейди. Да къалгъан 100 адам къайдан билелле ол сени эгечингмиди, тюлмюдю? Бусагъатда тюз джанына тута билмейле бир-бирле, сол джанына, онг джанына. Сора ол сени эгечинг тюлмю билмейле да, ол себепден сёз чыкъмасын, джукъ болмасын деп, къызла бир джанда сирелелле, джашла бир джанда сирелелле. Той тамада болады. Той тамада ненча пара тепсегенин къарап турады. Ол не ючюн болады? Бир-бирине ышылмасынла, бир-бирине тиймесин деп, къайдам, къызны сыйын тюшюрмейик деп. Ол хар затха къарап, эс бёлюп, ма аланы барын, ол джорукъланы айтып, ангылатып, магъанасын ма алай этебиз да. Ол джаш тёлюню тюзге юретебиз, адетге юретебиз, джорукъларына юретебиз. Сора энди мен аллай той тюйюлдю бла келишеди деп да айтмайма, келишмейди деп да айтмайма. Сен ангылагъаннга кёре, адетни билемилле джаш тёлю? Ма келдиле, биринчи курсха келдиле. Мен ангылагъаннга кёре, бек аманды чотубуз адет бла бусагъатда. Адет бла, намыс бла. Аны къалай айтайыкъ? Сёз ючюн, бизни аллай... Тюзюн айт, Рустамбек. Тюзюн айтайым, узагъыракъдан кирип айтайым, боллукъ эсе. Бизни ишибизни бир бёлюмю алайды. Къарт адамлагъа барабыз да, билими болгъан адамлагъа. Адетлени юсюнден хапар сорабыз да, аны видеогъа джазабыз. Ол видеону да интернетге салыб барабыз. Иги качествода, 10 джылдан да, 20 джылдан да, 100 джылдан да къарайма деген къуру къарады. Сагъатда китаб окъугъан джокъну орнундады. Сагъатда барыб хапар соргъан джокъну орнундады. Алгъын, сёз ючюн, къалай болгъанды? Адетни айтыб юретмегенле, кёргюзтюб юретгенле. Сагъатда ол кёрюб юренмеген адамгъа видеола этебиз. Ма бу болгъан адетлерибизни бир джерге джыйыб кюрешебиз. Сагъатда джаш адамны ичинде къой, къарт адамланы ичинде бир да къыйын табылады адетни хар джикчигине дери билген. Сора андан да къыйыны, ма бу адет ма былайды дедиле. А ол алай некди? Аны магъанасы неди? Ол не ючюн къуралгъанды алай? Ма аны иги ангылаталмайла. Иги иш бла кюрешесиз, керти миллетден да сый-махтау да табасыз. Миллетден табмагъаныгъызны Аллахдан табыгъыз. Аллах разы. Мындан ары да уллу джетишимле теджейбиз ишигизде. Сау болугъуз. Сау болугъуз. Энтда, Аллах айтса, тюбей турурбуз. Тюбейик, тюбейик. Хурметли джамагъат, ма бу бериуюбюзден сора хар юйге, юйдегиге бир уллу игиликле келсин, джюреклеге рахатлыкъ келсин, бу къазауат, къаугъа да тохтаб, бир мамыр джашаугъа чыкъдыкъ дерча Аллах алай этсин. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыгъыз а кёб болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Эртден ашхы болсун, республика.